Nijang Karbenglong Hanthor Arong polling station along APHLC Song Pen polling station committee Kimi Keseng Pontu. Keceng si ningkan esek amai pi Karbi Lamet amai Nijang Longri Hamren Habi Dengja Patu Aklamalong Kimi Pon. FCS NC Bukajan Ahin Pen Ajadi Ka Amrit Mahotsav Puatepi N Pen Armung Cingrum amai kepada pon. Kulunia Hawar ke Parlo Salavar Langteng IIT Adung Sarte LP School along KSA Ahin Pen Education Kam Community Awareness amai kepada pon. Karam Donmali pini Karbidalinus anigang sama berta long pen ini thare monosengti pini keceng si aberta arjupanik tha. Nijang Karbenglong bitung reng thama Hawar arlo Hanthor arong polling station along pai ni pai trok si arne Hanthor polling station right wing APHLC atumpen Hanthor polling station akimi keseng pon. Bangso committee keseng along kacetong dun longki kramsa khonsing teron atum cetong dun. Bangso committee keseng along akimi arpu ke pekpon laki maipu roton terang dun maipu mohon terang. Bitungang kang arlo kaike suluk sodak atomon kejap ver asondo. Non puthot bangso amai keceng ji akhut. BJP workers made BJP claim bang fuatum mai ki pado longle det ji aphan mate mai ki fridun ji aphan kabor idun puthot chingki chingwai tu pame pensi mai ingsam jin pen panchun ponthulong loputa bitung constituency amai pu ajit timung ahin pen pherang kyang no thanpon nokam mukam pen humson be report Karbi News. Nilitum bitung angkang arlo puisame PS keseng se along long itulah asi ini bangke nilitum lada bitung angkang kapar lupon lada Hanthor arong right wing PS long bang ini nilitum PS keseng pon amaya bang paman mo semet pera bangke PS apa nak tongdun presiden secretary alang litum tu along kena tongdun tu lapen jas semet pera bangke ini ada Hanthor arong right wing kesen para komiti long alang litum presiden secretary penceng lo members pada gawe kacitong dan kongkera tiba project ini lo kedam tang election aprang pusitame mate ajin kluipen pusitame laso suluk sodak bangke bitung angkang arlo bangke dowe asi pini lithopta ladak ni litum mai ke cengko buat bangke alang litum mai naki friduni phasi bori lo alang litum bangke prepo bangpen litum han mai bang unan penang padu long le deri ku khan si alang litum bang ladak bangpen nang ni dun sidame nilitum bang pu jingki jithan kaddo go pen amat nilitum insam jin pen amai bangke nilitum pajun pon thulong lo Pini pai ni pioneer kebar ni Nijang Karbenglong Hamren along keceng si Nijang Karbenglong Karbilamet amai tiripi amai kepaman pon. Bangso amai ada porpai keba porpen pangcing ponsi bangso keceng si ningkan esek amai pialong Richardon Hanse bangso amai ada porpai keba porpen pangcing ponsi bangso keceng si ningkan esek amai along Richardson Hanse Order Chairman Karbenglong Autonomous Council Dipu Ahin Pensi Donring Pupon Bangso api puthot sayang deng dam thusi socheng MAC Het Sing Rong Phar Pen Karletang Ram Sing ing Tikathar ahong jai ing Pupon Bangso amai long kachetong dun socheng MAC Het Sing Rong Phar Richardson Hanse Border Chairman Karbenglong Autonomous Council Dipu Chotro Pator Kongchun Bang Karbilamet amai lapen Sar im be maipu Karbilamet amai lapen penang an ke thekiding atumta chetong dun renti Kedam tangan ni anstami Nijang Karbenglong anat thu lapuson Karbilamet amai abang ki ave pinlang lasik pining pen abang ki Nijang along ri amai atum pater pipon sip bipon lo lason se aningkan wang sitame padopon verji aphat boripon poputa sini pon thu lapen bangso Karbilamet amai abang ki khai dhorom party chipupe pin pen kaya por sitame kadu kave sitame chematha don vek nang jiputa socheng MSC Het Sing Rong Phar Ahin Pen pachinipon lapen kadu kawe sitame bangso Karbilamet amai along nang cetodun pet pen Karbi lam lun tomo hei hui karjudun jiapan kadu kawe Karbi arat aphanta pachinipon hamren pen birjaram ningleng report Karbi News. Nijang Karbenglong lamet jadi tu mana lo ini sampai hang lamet langsung DJP pen bangso dak habis dengan patok lamlong karena teori macam ini ningak klok masih
elitum kadu babe tame elitum kar biaran ana bangke elitum lamet lamjong kapang chuning makabir tining aptang ange poning labang putin dan metang mate arpu mate dai to chen pen claim ke dam ke cerap ni basini li chunin ponlo athe elitum lamet lamchong yong se ingchu chi pote elitum khe meta aptang an lidun de ni lasi pini ladak pini pen ke cheng pon me long lasi aru pen ke wang tum don same dak ke dorde ke popeta dub jita hai setamen ni lelang le tum hada chuni poni la pen un an pen bangke ni le tum same alang le tum phan la ni ningkan se ka mai pelong same un an pen bangke ni tum bor idun po alang le tum handak ok pran ke misen pen danglok pen la bang so mai long an so se le tum lamet lamchong ardi ke dojot pen le tum aprang an ponun pu se ni ning thelo pai pai ni phainer kep ani bukajan adram hol along har ghar tiranga pathe pn pen rat pi kaching romamai padopon pin bukajan lems keparlo arlo along azadi ka amrit mahotsav pathe pn pon pen under subdivision lems along ke claim fc shops dealers atum pen chingrom si armong chingrom amai pedopon labang so amai along kachetong dun belimon khaglari director of food and civil supply and consumer affair Karmilong Autonomous Council lapen nirola phangchopi secretariat Karmilong Autonomous Council under secretary Salena Englengpi Mukut Mahanto atum chetong dun bangso amai along lake har ghar tiranga pu ate pn pensi chingwai pon labang so amai long lake har ghar tiranga pu ate pi aputhak se chingwai pon lapen labang so Indian flag lake FP shop lamps kido atum an amethang ahem along chi pon vek nang ji pusi lamrai chi bi pon labang so lamps along ke claim abang pu mate senior citizens afan sitame aman kido karbi pohopen archopon khedipi pen welcome to report Kaibidele news fuluni hawar ke parlo salavar langteng ahi thi along KSA atum pen lokacharli nangji koson ma pu aputhak che rok tok amai ke padopon pini pai pai ni phainer kep ani analo chitim por phai krihini apor malom phuluni hawar ke parlo langteng ahi thi adung sa thel pi school along KSA salavar branch ahin pen chepatir pipon si education kam community awareness ke padopon bangso che rok tok amai along koson pen si lokacharli osomar atum paprang dun nang jima lapen apia potum positame koson pen si osomar atum aphan kachelang nang jima lapen thanbang phubang phiatum aphan stame asai pache claim pameji pu KSA hin pen kachuning ri padopon bangso along alhiaman pen kachetong dun KSA Central Committee President Samson Teron AGS Ajay Rongchihon CEC a member Ren Singh Rongphar BDC Rameshwar Terang lapen School Management Committee Headmaster Teaching Staff lapen rong arat atum chetong dun si maing sam jin pen pachun dun koloni pen mirjeng hanse lapen lang hen pen Rahul Taron report Kaibidele news je isia khejong si paprang dunangji pulotang de itumbangke ke charli ke kenang so laso joksi nitumbangke arong rong adim kapre dim long tame itumbangke tok lang hin bangke cherok tok amai bangke tengpon bomlo je itum chini lo je itum karbie khe itum ke non anda chingthur thelang je itum bange aning nang metric result high secondary result itum karbiang long bangke kai ke ta phisi do pulutang de itum bange nitum karbilo chale song isi akemange je nitum karbia khei tumta chingthur nangji je tokla hin ba prang nangji pojoine si nil tumta do de sang se si jerok toka mai bange bibomlo son thak thak si penap ta doji nitum west nan pinita dak dolo je kewang jila ni tame nitum jerok toka mai bange bipon bomlo je nitum jinilo je nitum khe phan ge klem tum je nitum karbi lo chale song ge tum khe phan sikar jalo khe mor bunglo posi je nitum isi a responsibility major responsibility ge je nitum abong mumar tum hanta tok lahin bangke thek nangji po ke mang man sini tumbang ta jerok to mai bang ta bibom lo